Pakamalan kaluguran kang Kristo, bengi, banal a bengi, inyang ing Ginu, linipat ya king bie ibat king kamatayan, ing Santa Iglesia, ring keyang anak king mabilug a yatu, ing mitipun la king pamagbante at pamanalangin. Iti ya ing Paskua, ing pamaglipat ning Ginu. Parangalan tamu ing kapigaganaka king keyang kamatayan at pamanyubling mebie, kapamilatan ning pamakiramdam king keyang amanu at pamagmasusi karing keyang misteryu. Kanita, mikakapanaligan tamung mirakayanan king keyang tagumpe, babo ning kamatayan, at mie tamung kayabe na ning Dios kapilan man. Kapatad, paratangan taya ing api, tangalan taya. Ibpa, mirarakayanan kami king sala ning kekang ligaya, kapamilatan ning kekang Anak, ing sulu ning yatu. Papagbanalan mu iting bayung api at palablaban mu kami king bayung kapanenayan. Padalisayan mu ring kekaming kaisipan kapamilatan na niting kapagmasusyan king Paskua, at dalan mu kami misan a aldo king kapiestan ning alang anggang sala. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. I Kristo, napun at king kasalukuyan. Ing kamumulan at ing kapupusan. ing Alpha, at ing Omega. Kaya ngan ing sablang panaun, at ing alang angga. Kaya miyabie ing ligaya at upaya, king balang panaun at manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan ning keyang banal, at maligayang sugat, ing Ginu tang Jesucristo, antabayanan na kata sana at panatilian ingatan. Amen. Kanta ya ing salamat king Dios. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, I Kristo yang sulu ning yatu. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Masidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atyu pan ye ing trompeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum ipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a balen na ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ring mabilug tang pusu, kaisipan at siwala, ing Dios a e mayayakit, at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung i Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad kekatamu king alang angga tang Ibpa, para kekatamu, ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing fiesta ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo a tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ding sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangayalipan. Tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, a nung kapilan liligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo. King karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O Bapa, ala da kasalanan, o kasalanang tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gulan. Ing upaya niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan. Alila nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ning banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyo ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daun ing kekang iglesia, tanggapan me iting kandila ning Paskua, parati na sang itabi ing dalumdum niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari, angga king alang angga. Malyari tana pung patdan ding kandila. Lukluk ta pu at makiramdam king mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu. Tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, kabang tsutsup ing tutung masikan a angin babo ning danuman. Ngana ning Dios, mikayat ing sala, at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat, kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman, inaus neng bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak, ita ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mikayat ing maragul a suklub, pilatan da ring danuman, ban pikawan yan ing danuman. At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub, at kewani na niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, ban palto na ing malanging gabun. At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun, inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita, ngana ning Dios, palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun. Balang uring tanaman a ating bini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu, a ating butul kilub. At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman a ating bini, at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, mikayat ing sala king banua, ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun, ampon karing aldo at banua, at magsilbi lang sulu king sikluban. King sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu. At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding aduang mangaragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu, ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua. At iti ing milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a yasan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Binindisyunan na la ning Dios, at ngana karela, magpakarakal kayu, at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman, at katmuan ye ing yatu. Miras ing bengi, at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita, ngana ning Dios, paburen yang palto na ning yatu ring miyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, mangaragul at mangalati, at iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal a antimo ring baka, at miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, lalangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala king asana ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing e gana-ganang animal, at karing e gana-gana nang melalang a gagapang king yatu. Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na. King wangis ning Dios, lelangan ne. Lelangan na lang lalaki at babai. Binindisyunan na la ning Dios at ngana, magpakarakal kayu at katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, karing ayup at karing e gana-ganang bage melalang a gagapang king yatu. Ngana pa ning Dios, lawan yu, babie ku la kekayu ring e gana-ganang tanaman a ating bini king mabilug a yatu, ating balang tanaman a mamungang ating butul king kilub, ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman karing e gana-ganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagapang king yatu. At ita ing milyari. Linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi, at dinatang ing abak. Iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu, at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king kapitung aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo, king sablang bage depat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Idalit taya pu. Uling ing amanu ning Ginu mipnung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, kakatmuan ne ing yatu king lugud na. King amanu na banua melalang ya, aldo, bulan, batuin at aliwa pa. Ing danum ning dagat at pati itang atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugal. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung lelangan na, lalawan na. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning kekami kamanalig. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ginung Dios, metung yang makapagmulalang dapat ing pamagdalang ning tau at ing keyang pangayatbus, lalu pang makapagmulala. Makapanatili ke sana king matulid laban king sablang amuyut ning pamikasala, at kapamilatan na niti, akamtan ming tulang alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu at makiramdam king kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat dang milyari reting bage, sibukan ne ning Dios i Abraham. "Abraham," ngana. "Nanu pu?" nganang mekibat. Kanita sinabi na ning Dios, "Abraham, ituki me i Isaac, ing anak mung kabubugtungan a pakamalan mu, at munta kayu king sakup ning Moria. Yain me kanaku bilang ain a durulukan karin king bunduk a ituru ku keka." Maranun yang mibangun i Abraham, sekyan ne ing asno na, kayabe ne i Isaac at ding adua karing ipus nang lalaki. Migdala ya naman dutung para panangab king ain a durulukan a inutus na ning Dios a idala na. Kalabas da ring atlung aldo, ikit neng Abraham ing lugal king marayu. Kanita sinabi na karing ipus na, "Malakuan kayu keni, ikayung adua, at banten ye ing asno, kabang ing anak at aku munta kami karin. Samba kami at kaybat balikan da kayu." Kanita kingwa neng Abraham ing dutung para king ain, at pepapusan ne kang Isaac, at ya naman ing migdala king api at king pataram. Miglakad na la kanita ding mitata. Dapot nganang Isaac kang tata na, "Tatang." "Nanu ita, anak ku?" nganang mekibat. "Ating api at dutung a panangab. Nukarin tu pang paten?" nganang mengutang Isaac. "Anak ku, ing Dios ya ing balang munye king tu pang paten ta," nganang mekibat Abraham. At sindu ra ding mitata ing pamaglakad da. Karas da king lugal a tiru na ning Dios, mitalakad yang altar i Abraham, at selansan na ing dutung a panangab babo na niti. Kaybat, ginapus ne ing anak nang Isaac, at binili ne babo ning dutung a panangab king altar. Kaybat dimput ne ing pataram, ban saksakan ne ing anak na. Dapot inaus ne ning anghel ning Ginu, ngana, "Abraham, Abraham!" "Nanu pu?" nganang mekibat. "E me papaten o nananan balang ing anak," ngana ning anghel. "Balu ku na ngeni king tapat ka pin king Dios, uli na ning e me pigkaimut ing anak mung pakamalan." Tinalanga i Abraham at miglalawe. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masuksuk. Pintalan ne at dekap, ban iyain bilang kalibe na ning anak na. Inaus neng ing Ginu ing babie ing lugal a ita. Makanyan deng ausan ngeni ring tau, king bunduk ning Ginu babie ya. Manibat banua, inaus neng pasibayu ning anghel na ning Ginu i Abraham. Ngana, susumpa ku king sarili kung amanu, ing Ginu yang magsalita, anti na ning e me pigkait kanaku ing anak mung pakamalan. Pangaku kung bendisyunan da kang e makanyan-kanyan, at parakalan ku la ring lahi mu. Maging kasindakal da la ring batuin na ning banua, at balas king pampang ning dagat. Sakupan da la ring syudad da ring karelang kalaban. Bibendisyunan la karing lahi mu ring e gana-gana nang bansa keti king yatu. Matupad iti, uli na ning pemintuan mu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Idalit taya pu. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan. Karing gamat mu atyu ing mayap kung kapalaran. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati ngang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula yang kakung kaladua. Pati pamikakatawang ku panatag ya. E mu paintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king ing kekang kakaluguran, dundungan ne ing kutkutan. Ing dalan a papunta king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalan tulang alang kapupusan. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios, atip pa ring sabla maniwala keka. Pengaku mu kang Abraham ing maging ibpa re ring sablang bansa, at kapamilatan ning kamatayan at pangasubli nang mebie Kristo, tuparan me ing kekang pangaku mu kapilan man keya. King mabilug a yatu, parakalan me ing pinili mung balayan. Matba na ke man sana king kekang aus, kapamilatan ning matulang pamananggap king yaluk mung bayung bie king grasya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu at makiramdam king katlung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup? Sabian mu karing tau king isulung da na ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat at mipadua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo ning gabun a malangi, libutad ning dagat. Pasyasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung la naman paratagal kekayu. At kaybat, mirangal ku king kapamilatan na ning pamagtagumpe ku king ari, karing sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis yang lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalus na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya namang lugal ing asias a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampon ding Israelita. Pepadalumdum ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto, dapot minye ne mang sala karing memalen na ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e ra ikwang mekapakianlapitan itang kabukas. Inatsat neng Moises ing gamat na babo na ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e pepatugut tsitsup ing angin, at mika malanging gabun king dagat. Mepidua ing danum at mekadalakit la ring Israelita libutad na ning dagat king gabun a malangi, at mika pader a danum king misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto angga king dagat a kayabe dang sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asias a yapi at biga, at linawe na la ring sundalus na ning Ehipto. At e ra na balu ing panyaptan da. Pepaburen na lang mengabara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera, inya migkasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, Ing makilaban kekatamu ya ing Ginu at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti. Ngana ning Ginu kang Moises, Iyatsat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera, ampon karing pakasake kareti. Inya inatsat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum, dapot tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto a tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldo ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pampang. Miyatdanan lang takut king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu, a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises ing Israelita iting kanta para king Ginu, ngara: Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake king dagat na la inugse. Dalit a pakibat, dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Idalit taya pu. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake king dagat na la inugse. Ing Ginu ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing magligtas kaku, ya ing kakung Dios at kaku yang purian, ya ing Dios ding makatua ku king degula na pagkanta king kapurian. Mengari yang gereru ing Ginu, Ginu ing lagyu na, ding sundalus ning Ehipto at ding karung panggera na, ampon ding mayap diling opisyal na, melumud la, inyang pepalbug na la ning Ginu king dagat da ring timbu. Tikpan na la ning maragul a alun ning dagat, anting batu limbung lang agad kalalaman. Ing gamat mung wanan, o Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban panaspakan na la. Tiki mong linub at binili king kekang bunduk, king lugal, o Ginu, a pinili mung kekang tuknangan. King bukud mung templong telakad da ring kekang gamat, ika, o Ginu, ing mag-ari king kapilan pa man. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, agyang ngeni atatangalan mi la ring makapagmulalang malang depatan mu king malambat nang panaun a milabas. Misan linigtas me ing metung mung bansa king pangayalipan, dapot ngeni yaluk mu ing kaligtasan a ita karing sabla kapamilatan ning binyag. Ding sablang balayan ning yatu, maging tune no sanang anak Abraham, at tutuanan dang karapat-dapat la king mana ning Israel. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu at makiramdam king kapat a pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing keka miglalang mangari yang asawa keka, Ginung mayupaya ing lagyu na. Ing banal nang Dios ning Israel, ya ing magligtas keka. Ya ing sasakup king mabilug a yatu. Israel, mengari ka king kayanakan na babaing talasawa a kewan ya ning asawa na, at lubus meligalig. Dapot ing Ginu ausan na kang magbalik na, ngana, king ditak a penandit likwan da ka, pasibayu kuanan da ka, uli ning maragul kung lugud. King ditak a penandit gilutan da ka, uling mimua ku keka. Dapot ipakit ku keka ing lugud kung alang angga. Makanyan ing sasabian na ning Ginung magligtas keka. Pengaku ku kanitang kapanaunan nang Noe, king e na ku paralang albug king yatu. Ngeni ipangaku ku keka, king e na ku pasibayung mimua, e ra na ka panyabyanan o parusan. Malyari lang mawala ring bunduk at mayalis ding bunduk-bundukan. Dapot ing tapat kung lugud keka, kapilan man e miwakasan. Tuparan ku king kapilan man ing pengaku kung kapayapan. Makanyan ing sasabian na ning Ginung malugud keka. Ngana ning Ginu, O Jerusalem, syudad a magkakasakit at ala nang akarapat, mamatula keka ala metung man. Italakad ku lang pasibayu ring kekang pundasyun king kapamilatan ding batung mangamal. Gawan ku la ring kekang tore karing batung rubi. Ding kekang pasbul dalan, gawan ku la karing batung maslag. Ding makapadurut mung pader, batung mangamal ing kakung ikabit. Aku mismu ing turu karing kekang memalen, at dinan labis-labis a kabiayan ampon kapayapan. Ing ustisya at ing katuliran, gawan da kang masikan. Miligtas ka karing manggipit at king takut. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. Idalit taya pu. O Ginung kakung Dios, minaus ku keka at kakung katawan keka yang pepakayapan. Pagkanta yang kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat. E yu kakalingwan pasalamat king lagyu nang banal. Saugli mu ing mua na, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi mapalyaring ating mua, dapot datang ing tula. Panatag ku lub sinabi, matatag ku, e ra ku atugun. Inalilan mung pamanerak ing kanakung kalungkutan, leko mu ing paldas kung imalan, king tula karin mu ku belabalan. Inya ngeni e ku malyaring magtahimik, alang tuknang kapurian keka ikanta. O Ginu, kanakung Dios, parati kung pasalamat keka. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, paligayan me ing lagyu mu kapamilatan ning pamipalabung king pinili mung balayan. Antimo ing pengaku mu malambat nang panaun. Bilang ablas king karelang tiwala, akit mi ya sana ing Santa Iglesia ing katuparan ning pangaku mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu at makiramdam king kalimang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, meko keni ikong sablang kakau, oyni ing inuman yu. Meko keni ikong alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni, sali kayung alak at gatas, e kayu magastus nanuman. Bakit paigastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu gagastusan yu la, makanyan man danupan kayu pa? Makiramdam kayu kaku, at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman a pamangan. Makiramdam kayu ngeni, taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kaku at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu a manatili king kapilan pa man, at ibie ku la kekayu ring kanwanan a pengaku ku kang David. Gewa keng manimuna at kumandanti da ring bansa, at kakung pepakit ing kakung kayupayan king kapamilatan na. Ngeni keka lang ausan ding aliwang bansa, a kanitang misan e ra ka kakilala. Dapot ngeni, mamirapan lang datang ban makiabe la keka. Aku ing Ginung kekang Dios, ing banal nang Dios ning Israel. Iti kaku ngan papalyarian, dinan da kang ligaya at dangalan. Ngeni malapit ya, panintunan meng Ginu at ausan me. Paburen lang gumulut ding taung e mayap king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Paburen lang magbalik king Ginung kekatamung Dios, uling mapaglunus ya at mapamatawad. Nganing Ginu, ding kakung isipan e ra la kalupa ding kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la king kekong paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan lang maygit matas ding paralan at pamisip ku kesa karing kekayu. Mengari ing kakung amanu king yelu at uran a mababaldug ibat king banua, ban ing yatu diligin ya. Patubuan dang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan ing malyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralan, o e tiparan ing buri kung keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, matula kung saklu karing sibul ning kaligtasan. Idalit taya pu. Ing Dios ya pin ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung katakutan. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang iligtas na la. King aldo ita ikanta mu, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king lagyu na, ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na, ipamalita yu ban miparangalan ya ing lagyu na. Magkanta kayu king Ginu, uli ning mangayap a dapat na. Bustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Bustan ing balang metung king Zion, kulisak ya at magkanta. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, bukud mung kapanenayan ning yatu kapamilatan ning pamanaral da ring propeta, pisyag mu la ring misteryu a pagmasusyan mi ngening bengi. Saupan mu kaming maging tapat mung balayan, uling bukud mung king kekang inspirasyun, karin ke makasulung king kayapan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu at makiramdam king kanam a pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, o Israel, karing kautusan ding bie. Pakiramdaman mu la ban mabiasa ka. Israel, bakit atyu ka king bansa ding kalaban mu? Bakit metua ka king aliwang bansa? Bakit meging marinat ka agpang king relihiyon mu at mengaring mete? Bakit mibilang na kang mete? Uli na galang ning gilutan me ing sibul ning kabiasnan? Nung tinuntun ka mu king dalan ning Dios, marahil mabibie kang payapa kabang panaun. Panintunan mu ing kabiasnan, ing sikanan, at ing beluan. Kanita mu abalu nung nukarin panintunan ing makabang bie. Ing sala a matnube keka at ing kapayapan. Atin na waring menakit king tuknangan ning kabiasnan o mekalub king pisisinupan na? Bukud mung ing Dios ing makibalu king kabiasnan. Atataruk na naman iti king kapamilatan ning pamanalastas. Ya ing linalang king yatu at mibili karing miyayaliwang animal. Gagalgal ya at mamintu ing sala ning ausan ne. Lunto ya at sunlag ing sala potang utusan ne. Inaus na la naman ding batuin, at agad-agad lang mekibat at migpuestu karing lugal da, ban paligayan de king kapamilatan ding aslag da itang linalang karela. Ya at alang aliwa nune ing kekatamung Dios. Ala yang kalupa. Ikit ne ing dalan papunta king kabiasnan, at tiru ne iti kang Israel a pakamalan na. Linto ne manibat na kanita ing kabiasnan, at menuknangan yang kayabe da ring tau. Ing kabiasnan ya ing libru ning Dios tungkul karing kautusan, ing kautusan a manatili king kapilan pa man. E ya mate ing ninumang tutupad kaniti, dapot mate ya ing ninumang gumulut kaniti. O memalen ning Israel, magbalik kayu king kabiasnan at tuparan ye. Lumakad kayu king aslag a babie na. E yu sana babie karing aliwa ing dangalan yu at karapatan. Memalen ning Israel, mapalad tamu, uling balu tamu itang makayubie tula king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, kekami la atupan ding amanu ning kaligtasan. Idalit taya pu. Ganap ya ing kautusan ning Ginu, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan lang tuntunan na ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu matulid la. Ninuman ing tupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu. Sukat manatili iti kapilanman. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan at makatuliran la ngan. Manlang maygit king gintu, maygit lang pagnasan king purung gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maygit la kanyaman king pulut panilan. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, palabungan me ing kekang Iglesia kapamilatan ning alang patanat mung pamanyaus king kaligtasan karing sablang tau. Dingiran mo ring kekaming panalangin, at parati mu lang ingatan ding pepagbanalan mu king danum ning binyag. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu at makiramdam king kapitung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, inyang manuknangan la ring Israelita king karelang bansa, dinatang de king kapamilatan na ning karelang pamibiebie at depat. Tinuring kung marinat ing karelang dapat, anti ing babaing atyu king panaun ning pamagregla na. Pepabren kung panandaman da ing bigsikan na ning kanakung mua, uli na ning pamakamate rang tau king bansa, ampon ding idolo a mindinat kanita. E ku atanggap ing paralan na ning pamibie-bie ra ampon dapat. Inya, kinalat ku la karing aliwang bansa. Meinsultu ya ing banal kung lagyu, nu la man miras, uling sasabian da ring tau, mepilit lang meko deting tau king bansang binie na karela ning mismung karelang Dios. Iti, minie kapigaganakan king banal kung lagyu, uling mainsultu ya ing lagyu ku, nu la man miras ding Israelita. Inya ngeni, ipayabut ku karing Israelita iting sasabian ku para karela, Aku ing Ginung Dios. E para king kekayung kapakanan ing kanakung buring daptan, o Israelita, nune para king kapakanan na ning kanakung banal a lagyu, a leko yu dangalan king balang bansang kekong pintalan. Potang ipakit ku na karing bansa ing kabanalan na ning marangal kung lagyu, ing lagyung kekong leko dangalan libutad da, akilala ra kanita king aku ing Ginu. Aku ing Ginung Dios, ing magsalita. Gamitan da kayu ban ipakit karing bansa king aku banal ku. Kuanan da kayu karing balang lugal at bansa, at ibalik da kayu king sarili yung labuad. Pisikan da kayu king danum a malinis, at gawan da kayung malinis king dinat da ring kekong idolo, at king aliwang bage a minye dinat kekayu. Dinan da kayung metung a bayung pusu, at metung a bayung pamisip. Ilako ke kekayu ing masyasyung pusung batu, at dinan da kayung pusung mapamintu. Ibie ke kekayu ing kanakung Espiritu, at pagsikapan yung tukyan yu la ring tuntunan ku, at pamintuan yu la ring sablang kautusan a binie ku kekayu. Kanita, panuknangan kayu king bansang binie ku karing makatua yu. Ikayu ring maging memalen ku, at aku ing maging Dios yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kalupa ning usang manintun mabie danum, makanyan da kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Idalit tayu. King mabie Dios, kakau ya kakung kaladua. Kapilan ke kaya akit ing lupa na, ban keya samba. Saskup ya ing salu ku potang ing panaun a milabas, agaganaka ku, lalung-lalu na inyang kayabe lang taung dakal, ing bale ning Dios yang keyang inayan. Kabang masaya lang kukulisak at pasalamat ding taung tatagun king kapiestan. Iparala mung kekang sala at ing katutuan, ban aku ing karelang patnubayan at tarian king Sion, bunduk a banal, nung nukarin yang kekang tuknangan. Karin ketang altar mu, O Dios, lumapit ku, ikang babie kanaku king tulang e mu nanu. Tigtigan keng alpa at purian da ka, O Dios, a kakung Dios. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, mandatila ka sa kaniting sakramentu na ning kekang lugud. Itubud me ing Espiritu mung mamampun kareting mibait pasibayu king binyag. At ing mapakumbaba ming kasuyuan, miras sana king keyang kaganapan, kapamilatan ning mayupaya mung sikanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapatad, tangalan taya ing Ginung sinubling mebie. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Itangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang buku ding banal, ikang buku ning Ginu, ikang buku ning katas-katasan. Manalangin tamu. Ginung Dios, pepasalan me iting kabengian king ningning ning sinubling mebie Kristo. Pagkaluban meng karagdagan a sigla ing espiritu ning pamanampun king Santa Iglesia, ibayu mu kami king kaisipan at katawan, ban aibie mi keka ing kabilugan a pusung kasuyuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu at makiramdam king kawalung pamamasa. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus, mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na at mirakayanan king kamatayan, ba nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan na ning maligaya nung upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu namang mibiebie king panibayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban siran na ing upaya na niting katawan a makasalanan, at ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, panwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo antimo ing balu tamu, king pangasubli nang mie, e ne mate kapilan pa man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabie ya para king Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Dalit a pakibat, Aleluya, Aleluya, Aleluya. Idalit taya pu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate nune mie ku, ban ipasyag lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas na ning aldo na ning Sabbath, sinali lang pabanglu di Maria Magdalena, Mariang ima nang Santiago, at i Salome, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Apakamaranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang milub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaking makalukluk king bandang wanan, a makaimalan king maputi, mitakutan la. E kayu tatakut, ngana ning lalaki. Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu't sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin antimo ing sinabi na kekayu kanita pa. Linwal la at memula ing meko king kutkutan, uling gagalgal la king takut. Dapot kaninu man, ala lang sinabi, uli na ning pangatakutan da. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu. Happy Easter! Palakpakan tayu pu ing Ginung sinubling mebie. Si Kristo ay buhay. Aleluya! Nga tamu ne pu. O kalambat da reng pamamasa. Mengainipan la. Mialiwa no pu ring akakit ku, atin na pung mangapalwal at mangapaimi, atin na pung mangapainum, ne pu. Ay, ing paring mataba, mekatapilan ya pu, mekainum, ne pu. Makaba ya talaga ing seremonyas tamu ngeni, pablasang o ining bihilya na ning kekatamu pung pamanenaya king pamanyubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Luyang dake, nung e ku magkamali, ne pu. Megumpisa ta keta kilwal. Ninanu ta karin? Minyindi tamung api, at yan ing sala nang Kristo atyu ngeni king kekatang arapan. Pesari na ku. Anggang ngeni pu karakal da pa reng patak na ning kandila. E pa maibug misindi. O nung melitsun ya ing paring mataba keta. Ginu ku, karagul na pa mu ning baya, ne pu. At kaybat pin, ining kaduang dake na, ing kekatamu pung pamigunam king kasalesayan na ning kekatamung kaligtasan. Anya nung pekapakiramdaman yu la pu ring pamasa tamu, yapin pu ini itang balamu seesaw na ning tau, ne pu, the rise and fall, the rise and fall, ne pu. Makananu, pakasi pu ing Ginu, ay ing tau, at dapot pin pu ning kekatamung pamigunam magumpisa nyang panaun ning Kuaresma, pauli ning kasalanan ning kai darayu ya kekatamu, darayu tamu king Dios, darayu tamu king grasya na ning Apung Ginu, darayu tamu king lugud na ning Apung Ginu. Pero pansinan yu retang pamamasa, alang patanat, ing Dios gagawa yang gagawang paralan, bang kanita makapagbalik tamu kaya, bang kanita me-renew pasibayu itang kekatamu pung ugnayan kaya, a megumpisa ketang mumunang pamamasa, nana pin pung Apung Adri nyang atyu ya keti e wari, kawangis ta ne ing Dios, kahugis ta ne ing Dios. Pero linaut ne na naman ing tau, dinayu ne na naman, anya pin, o ita, megumpisa ne na namang mengasira, ne pu, meging mabut, meging ne naman pung balamu mo wari, kailangan ne namang larinan, kailangan ne namang samasnan. O yan ing kasalesayan na ning kaligtasan ning tau. Balamu pu Pinoy. Pinoy pu e wari anti yan tamu, in a third world country, kalupa na pu ning kekatamu, potang mesira ya ing kekang kagamitan, e mu ne man dali-daling iyugse. Nanu ing agad mung sabian? Pota pwede ya pa. Anya keni mu Pilipinas, almost everything Atin pung mangumpuni. Umpisan me keng gagawang electric fan. Ay, Ginu ku, atin tang suki, atsu ya pu keta, e wari. Mangawang, nanu ini? Tang pamipe. Washing machine, ne pu. Agyang nukarin kantu ating mangawang washing machine. Makanyan mu naman, mialiwang klaseng appliances, TV, ne pu, ating mangawa karin. Nang agyang apapalyarian me, papalyarian me. O, yan ing depatan na ning Apung Ginu kekatamu. Lalarinan yang lalarinan ing tau, sasamasnan yang sasamasnan, potang mipaparayu ya, ne pu. Pero, datang at datang ketang puntu, e ne pwedeng larinan. Neng ari mu pu, anyang late 90s, deng pung kaedad ku ken, balu ra pu ini, magumpisa la pa reng cellphone kanita. Mapilan la pang ating cellphone. At no king kamal-kamal, ketang panaun a ita, 20,000. At maragul ne pung bage ing 20,000 ketang panaun a ita. O neng mag-parish priest ku, keta pung Porac, anung nukarin alang teleponu. During that time, ing kekang communication keng familia, kareng kayabe pari, ya mu ing kekang cellphone. Ita pung cellphone ku kanita, ya pin pu retang analog pa. Deta pa pung minuna, na potang pababa o kaya patas ka keng magmaneho ka, kaybat tiniri ke ing saken mu, pwede meng pangalsu. Pwede meng pangalsu, kaya gawan meng kudkuran yelu, ne pu. O yan ing cellphone mu. Diyos ku, king kakamal na. Karas pu karin, e pa makanyan kasikan ing signal. Na potang alimbawa, kabit me ketang lele awang. O neng king kakakabit keng lele awang, ngana nang neng kai, manakbag ya. Ngana nang neng kai, mibagsak ya, ne pu. After siguru mga 3, 4 months, lawen mi itang cellphone ku, atin la pa pung antena kanita ren e. Itang antena na, alambre ne mu. Deta pung keypad na, aro, Diyos ku, talagang pakakanyan-kanyan mu na la. Makasulat na la pung pentel pen. A, ngana. B, kasi mengabura-bura na la, ne pu. Aliwa mu yan. Keng kakabagsak-kakabagsak na, pakagoma ya. Uy, kinanyan kayu naman e. Potang mesira la reng cellphone yu, pakagoma na la mu, ne pu. So, o, ita ing cellphone ku, pero pakamalan ke. Pakamalan ke, uling ya mu ing kanakung paralan para akasabi ku reng familia ku, ring ima ku, i tatang ku, ketang panaun a ita, deng kaluguran kung pari, agyang at nakamal ing mamaus, ala pa pung text kanita. Puru siyang call, ne pu. Misan a aldo, pantunan ke ing cellphone a yan. E ke akit. Aro, ngaku, pigintirasan de pa rugu yata, anti makagoma ne mu, anti rugu pentel pen ne mu, ne pu. Talaga, e ke akit. Penintun ku ne kareng kanakung katubale, keng sekretarya ku, kareng knights, sa lual lugub. Ketang bale ku, kasi e pa pu makatuknang keng kumbento, bale yang malati kanita. E ke akit. Lungkut ning paring mataba. Ya kabud, mewala ya pa. Datang ing kaluguran ku. Pantunan me kanu ing cellphone mu? Wa, ngaku. King wake, ngana. Ay, buk keng tumbukan. Ay, buk keng tampalingan, ne pu. O kabud na nya king wa. Pero amna mu e ke pa timpaling. E ke pa mu pu timbuk. E ka mimimwa, ngana. Kasi, keng tutuking Domingo, birthday mu na. O ine, ngana. Binye ne. Kabuklat ku, 3210. Uy, at least keng 3210, makapag-text na ka. Ing 3210 kanita, ala yang antena, makapagbulala ya, makananu ka makayaus, ala yang antena, ne pu. Kaybat, favorite color ke pa, green, ne pu. Ay, kasanting na, ngaku, may buk keng panuman ing kanakung kaluguran. Bakit? Diyos ku, itang sira-sira, binayu ne, binayu ne. Aliwa wari yan ing pagmasusyan tamu ngeni. Ing tau, mengasira-sira na king kaka-repair, mengasira-sira na at mebuluk na uli ning kasalanan, mengasira-sira na uli na ning pamagdayu na keng Apung Ginu, bandang tauli ngeni, ing Apung Ginu, ing tau, binayu ne. Nya pansinan ye pu, karakal a bayu ngening bengi ngeni. Megumpisa ta keta kilwal, bayung api, nga tamu, ne pu. Pinandit kaybat na pu nini, bayung danum, ne pu. Kaybat, ing paring mataba, bayung malat. Ali ya, last year ya pa ini, e balu. Ngeni ya pa misulud, baka tadua, misan ya pa misulud, anya pang last year, ampo ngeni, kadua ya pa pu kanyan. Pero bayu ya pa rin kanta, ne pu. Kaluguran kung kapatad, atin ta pang gawan kanyan pinandit. Ibayu ta ya ing binyag. Nanu ing sasabian nitang kapitung pamamasa? Anyang mebinyag tamu, mete tana kang Kristo. Ban king kekatamung bie, mibie-bie tamu king pangasubli nang mebie Kristo, metung a bayung bie. O yan ing pigkalub na kekatamu ning Apung Ginu. O yan ing pemanagumpe na ning Ginu tang Jesucristo. E na na katamu mu king wa keng repair-repair. E na na katamu mu king wa keng sulsi-sulsi. E na na katamu mu king wa keng tapal-tapal. Aliwa mu itang ginoma na katamu mu. Aliwa itang tinentel pen na na katamu mu. Nune ali, mengari ketang kaluguran ku, milako ne itang matuang cellphone at binayu ne ing cellphone. The same is true kekatamu. Miyugse na itang lumang pangatau, mete na, at ngeni ngana ning Ginu, binayu ne ing pangatau tamu, ing bie tamu, uling mabibie tana ngeni king pamanagumpe nang Kristo, king keyang pamanyubling mebie. Pemanagumpe na, aku pin kekayu, kinaul na na katamu kanita pa, agyang ketang karinatan, agyang ketang katsuran, agyang ketang kabulukan tamu. Bang kanita, idala na katamu king mas bayung bie, mabanglu arapan ning Dios. Malinis at migit king sabla, e mete, nune mabie. Uling ing mete, buluk ya. Ale? Nya kening ebanghelyo dimdam tamu, e na pepabusten ning Ginu, marunut ya at buluk ya king kutkutan. Sinubli yang mebie. At yan ing kekatamung pagmasusyan kaniting kabengian, pasalamatan at didinan maragul a pamanalala king itamu ngan mitas tamung pasibayu kalupa nang Kristo king pamanyubling mebie. Mibayu ne ing bie tamu. At ini, gampanan tamu pinandit. Potang ibayu tamu ing pangaku king binyag, nanu waring gawan tamu? Nanu ing gagawan king pamibayung binyag? Pampilan yu neng bihilya ini? Na? Kanaku katlu yun e, ne pu. O kareta pang mengapauna. Nanu ing gagawan? Adwa yang bage yan. Muna, pamisakwil king marok, king kasalanan kang Satanas. Isakwil tamu ing egana-ganang makarinat kekatamu yapin ing pamikasala. Dapot tanggapan ta ne man ing kekatamung kasalpantayanan na maniwala tamu king Dios Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo, na itamu talasalpantaya tamu. Nya ing kutang ku kekayu pota, sasalpantaya kayu, sasalpantaya kayu, ngaku. Tang mumuna naman, sasakwil ya, sasakwil ye, sasakwil ye, ne pu. O yan mu ing bie na ning Kristiano, pamisakwil king marok, pamangaul at pamanyalpantaya king kayapan. Kanita tamu tune mabibie king sala nang Kristo at magkamit ketang bunga na ning maragul nang sakripisyu, yapin ing pamanyubling mie at ing bie alang angga. Amen. Talakad ta pu para king pamamendisyon ning danum. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kaniting kabengian, ing kekang balayan maglame ya kambe ning taimtim a panalangin. Mamale ka kekami, kabang gaganakan mi ing makapagmulala nang dapat ning kekaming pamaggalang at ing lalung makapagmulalang dapat ning kekaming pamanyatbus. Bendisyunan mu iting danum. Palubuan na ing bini, pakasngawan na kami at linisan. Gewa mung talasuyu ning malugud mung ganaka, kapamilatan ning danum linigtas me ing kekang balayan at pinawi ing kau ra king disyerto. Kapamilatan ning danum ding propeta, pepabalu me ing metung a bayung kasunduan a gawan mu king tau. Kapamilatan ning danum a pepabanalan nang Kristo king ilug ning Jordan, binayu mu ing palpikasala ming anyu king pamandilung babie pasibayung pangabait. Bustan mung ding danum paganakan na ing kekaming pangabinyag, bustan mung mirakayanan kami king tula ning kekaming kapatad a mebinyag ngening Paskua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu ring kekatamung alagad, manyindi la kening kandila tamu, sadya yu pu ring kandila yu, at sindian da la ring kekatang apostol. Pakipatda yu pu ring electric fan malapit kekayu. E ko pu gagamit lighter o posporo ne pu. Keni ya ngan manibat ing api. Pakamalan kung kakaluguran, kapamilatan ning misteryu ning kekatamung pangakabus, mikutkut tamung kambe nang Kristo king binyag, ban mibangun pasibayung kayabe na king metung a bayung bie. Ngening agampanan ta ne ing pamagmasusi king Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung gewa tamu, inyang mebinyag tamu, inyang sikwil ta ya i Satanas, at ding keyang dapat, at mengaku tamung sumuyung mitmung katapatan king Dios, at king keyang Santa Iglesia. Karen pung balang ikutang ku kekayu, ing pakibat yu, opu, sasakwil mi ya. Opu, sasakwil mi ya. Kapatad, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil mi ya. At ing keyang sablang dapat. Opu, sasakwil mi ya. At ing keyang sablang pamanamuyot. Opu, sasakwil mi ya. Ngeni naman pu ing pakibat tamu, opu, sasalpantaya ku. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Dios, king Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua ampon king yatu. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak at Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa, ing Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katang metung a bayung pangabait, kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan. Papanatilian na kata sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Malyari ta na la pung patdan ding kandila. Kapatad, kayabe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin, lumapit ta king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan ing panalangin ning Anak a bina nang pakamalan, manalangin tamung pakiramdaman no sa ring kekatang kayadwanan. Ngatamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan at suyuan mitmung lugud ing gawan a pigkatiwala ning Kristo karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban mialilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad, kasalpantayanan ya, at sikanan mu ne patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ning balayan nang mayap a pastul, at ing kapasalamatan da ring mituki-tuki, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, J. Alvarez, Mamerto Encinia Dizon, Remio Soto, Mrs. Ursula Mendoza, Jacinto Serrano, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Romeo and Bel Banawa. Order of the Ultimatum Amorem. Para king special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, kambe da ring karelang familia. Para king masaya nang kebaitan, Jade Canda, Jose Enmar Tulao. Para king quick recovery nang Marites Singian, Jose Enmar Tuliao. At antimurin, yuli no sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tamung miangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Uldarico Palma, Odoncilio Dedicatoria. Antimurin ding kaladwa ra ring mituki-tuki, Leonor, Noli Sr., Edwin, June, Richard, Lydia, Ronald, Darwin, Benita, Nino, Pablo, Cleotilde, Aurora, Alegre, Esperanza, Lilia, Graciano, Juanita, Segundina, Javier, at ding egana-ganang kaladwa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, balu mu ring miyayaliwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu sa ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting panalangin at ain ning kekang balayan, kapamilatan ning saup mu iti sanang misteryo paskual ning kekaming pangakabus, idala na kaming king kaganapan ning magligtas a obrang inumpisan mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan kakanta. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Ini agyang ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Maus ta king malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipapintuan ing lub mu, keti sulip Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kipnuan mu kaming grasya karing kalam ding sakramento mu king Paskua. Katmuan mu kami naman sana king espiritu ning kekang lugud, at pisanmetungan mu ngan ding pusu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Maganaka pu, malapit ta nang mayari, bukas pu alas 4 na ning kaning aldo, yapin pu ing salubung at kaybat pu tukyan ne ning metung a misa, at ing katataulian a misa para bukas king pamanyubling mebie alas 8 ne pu ning abak. Maganaka, ala pung misang gatpanapun. Alang misang gatpanapun, yapin na pu ini, ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, ban lugud at sumuyu king Dios. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Happy Easter! Happy Easter mu naman pu kekayu. Kailangan pu. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya.